Bir halüsinasyon görmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Birazdan 30 saniyelik bir görüntü koyacağım. Ama bu görüntüyü telefonunuz yan şekilde izlemeniz gerekiyor. 30 saniye boyunca animasyonun tam ortasına gözünüzü hiç ayırmadan bakın. Etrafınızdaki eşyalar yavaş yavaş hareket etmeye ve şekil değiştirmeye başlayacak. Gözünüzü hiç kırpmadan videoyu izlerseniz eşyaların daha az hareket ettiğini göreceksiniz. Eğer bu video işe yararsa videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi sakın unutmayın. Ve bir arkadaşınızın halüsinasyon görmesini istiyorsanız bu videoyu ona gönderebilirsiniz. Çok az kaldı bitmek üzere. Gözünüzü ortadan sakın ayırmayın. Çevrenizdeki tüm eşyalar hareket etmeye başladı. Hemen çevrenize bakın. Etrafınızdaki eşyalar hareket ediyor değil mi? Eğer bu video hoşunuza gittiyse beni beğenmeyi, hala takip etmiyorsanız takip etmeyi ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın.